Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Абон уыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ӕрвылазон егъау пресс-конференци. Нӕ бӕстӕйы уыимӕ фӕсарӕнты журналистты ахсджиагдӕр фарстатӕн радта дзуӕппытӕ. Мадзал ацыд эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй фӕзындзӕн ведомствоты хсӕн кусӕг къорд. Йӕ сӕйраг хӕс уыдзӕн бынӕттон хицауады уынаффӕтыл фӕсаууонмӕ чи ахады, уыцы адӕмы иртасын. Алагирмӕ бахизӕны паддзахадон автоинспекцийы раздӕры посты бынаты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына ног объект. Районы администраци расидт конкурс. Проект бацӕттӕ кӕнын алкӕй бон дӕр у. Цы хуызы, уый радзурдзыстӕм. Нӕ программӕ нӕ фӕндыд райдайын Путины пресс-конференцийӕ, фӕлӕ уыцы ӕрмӕг ныртӕккӕ нӕ уацхӕсджытӕ цӕттӕ кӕнынц, чысыл фӕстӕдӕр ӕм раздӕхдзыстӕм. Хуссар Ирыстоны ма Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджытӕ ссардтой, зӕйы бын чи фесты, уыдонӕй фӕндзӕймаг ӕфсӕддоны. Уый тыххӕй хъусын кӕны РЕС. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, дыццӕджы фондз уӕрӕсейаг ӕфсӕддоны фесты зӕйы бын Транскамы порталы хуссар фарс. На данный момент все работы по поиску пропавшего военнослужащего прекращены. Его тело извлечено, передано сотрудникам российской армии. Занимаются расчисткой вот той лавины, которая сошла там возле туннеля с южной стороны. Они пока там работают. 16 сахатӕй нырмӕ Транскам хӕдтулгӕтӕн у гом. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы. Фӕлӕ куыд бафтыдтой, афтӕмӕй 2000 бӕрзӕнды тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Цӕгат Ирыстоны Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй фӕзындзӕн ведомствоты хсӕн кусӕг къорд. Йӕ сӕйраг хӕс уыдзӕн бынӕттон хицауады уынаффӕтыл фӕсаууонмӕ чи ахады, уыцы адӕмы иртасын. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы коррупцийы ныхмӕ координацион куысты къамисы ӕмбырды. Ахӕм хуызы паддзахадон ӕмӕ муниципалон бадзырдты сыгъдӕгдзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Ацы аз иу цау рабӕрӕг бӕрнон кусӕджы архайдыл сахадыд фӕрсаг адӕймаг. Уый фӕстӕ йӕ куыстӕй тард ӕрцыд. Уымӕй уӕлдай фӕзынд рӕстуд ӕмӕ дыдзӕсгом бӕрнон кусджыты хыгъд. Ныхас цӕуы фӕстаг фондз азмӕ бадзырдтӕ ӕмӕ контракттӕ цы подрядон организацитӕ ӕмӕ ӕрмӕгуӕйгӕнджытимӕ фыст ӕрцыд, уыдоныл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коррупциимӕ тохы хорз хъомыс у адӕмимӕ комкоммӕ хуызы ныхас кӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд парти Иугонд Уӕрӕсейы фракцийы разамонӕг, республикӕйы парламенты депутат Виталий Назаренкоимӕ. Регионы разамонӕг ын арфӕ ракодта, ахӕм бӕрнон бынатмӕ ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕдыл. Фидӕн аз равзарын хъӕудзӕн закъонвӕрынады органы ног уӕнгты. Уымӕ гӕсгӕ парламентон кампани хъуамӕ ацӕуа ӕнӕкъуылымпытӕй, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Виталий Назаренко зӕрдӕ бавӕрдта, адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕныныл зӕрдиагӕй кӕй архайдзӕн, уымӕй. Алагирмӕ бахизӕны паддзахадон автоинспекцийы раздӕры посты бынаты гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына ног объект. Арӕзтад ацы бынаты фӕзынд 1984 азы. Проекты автор архитектор Саулаты Валерий. Бӕстыхай сси горӕты символтӕй иу. Ныр йӕ бынаты фӕзындзӕн ӕндӕр конструкци. Районы администраци расидт конкурс. Проект бацӕттӕ кӕнын у алкӕй бон дӕр. Курдиат бадӕттӕн ис 28 декабрмӕ. Раздӕр фӕнд кодтой арӕзтад райхалын, фӕлӕ районы цӕрджытӕ объект бахъахъхъӕныны курдиатимӕ фӕсидтысты. Горӕтмӕ бахизӕны цы фӕзындзӕн, уый сбӕрӕг уыдзӕн цӕрджыты хъӕлӕстӕм гӕсгӕ. Ӕрбахизӕн бирӕ сты лӕууы ӕнӕзилӕгӕй, ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны, нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цыди ӕмӕ хъавыдыстӕм ӕй ныххафын техникӕимӕ уже баныхас кодтам, цӕмӕй йӕ ног аз уже байдайӕм халын уыцы объекты тыххӕй. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ уый нӕ бацыди. Ӕмӕ абон мах объявить кодтам конкурс, кӕцы фӕуыдзӕни мӕйы кӕрон. Йӕ уӕдмӕты сымбырд кӕндзыстӕм. Цы рӕсугъд хъуыдытӕй адӕммӕ йодон баиу кӕндзыстӕм, ӕз хуыздӕр чи уа, йой адӕмимӕ иумӕ равзардзыстӕм, йоцы проект йод скӕндзыстӕм. Адӕмон фронты фӕсивӕдон регионалон къорды раззагдӕртӕ ацы азы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. 2000 фыццӕгӕм аз ӕнцон нӕ рауад. Активисттӕ ӕххуыс кодтой медиктӕн. Алкӕддӕр балӕууынц ацӕргӕ адӕмы фарсмӕ. Бархионтӕ архайдтой егъау экологон проект «Чистая Арктика-йы», уым дӕр ӕххуыс кодтой. Хъырымы дӕттӕ куы раивылдысты, уӕд уый фӕстиуджытӕ дӕр иуварс кодтой. Активистты иу ӕнтыстдзинадмӕ проект «Тренеры архайд». Йӕ райрӕзтыл архайын райдыдтой ацы аз. Йӕ сӕйраг нысан – зын уавӕрты цы фӕсивӕд бахауд, уыдоны социализацийыл бакусын. Программӕйы фӕлгӕты сӕ ӕппынӕдзух ӕмхиц кӕнынц спортмӕ, хӕрзаудӕн акциты архайынмӕ. Фидӕн аз фӕнд кӕнынц сӕ архайд рапарахат кӕнын, иннӕ регионтимӕ ӕмгуыст кӕнын. Все только начинается, будем вместе работать, помогать и органам исполнительной власти, и другим. Вот, и подводя итог, всегда нужно уметь говорить спасибо, и хочется сказать спасибо всем, кто нам помогает. В первую очередь хочу сказать спасибо всем ребятам из команды, всем, кто помогает нам, их родителям в особенности, вот, за то, что воспитали таких детей. И вот наша главная задача, наверное, чтобы большинство молодежи у нас привлекалось к такой деятельности. Цӕгат Ирыстоны хатдзӕгтӕ скодтой «Я рисую чистый мир» республикон конкурсӕн. Йӕ сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын, уыимӕ экологимӕ ӕргом аздахын. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой экологиимӕ баст нывтӕ. Мадзаларазджытӕ хъӕбӕрхауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕн оператор «Эра». Сфӕлдыстадон ерыс цыд мӕйы бӕрц. Равзӕрстой авд уӕлахиздзауы. Ӕвзонг нывгӕнджыты схорзӕх кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ электрон сертификаттӕй. Сабиты куыстытӕ фенӕн уыдзӕн рекламон фӕйнӕджытыл, равӕрдзысты сӕ баннертыл ӕмӕ саив кӕндзысты регионалон операторы сӕрмагонд техникӕ. Региональный оператор впервые проводит. Фӕндыд нӕ базонын, сывӕллӕттӕ куыд уынынц сыгъдӕг горӕт, уый. Архайджытӕ уыдысты алы кары сабитӕ. Аккаг лӕвӕрттӕй сӕ схорзӕх кодтам. Райдай хӕдзары дзауматӕй ӕмӕ фӕуы детский мир дуканийы сертификаттӕй. Нӕ дарддӕр ӕрмӕг у не мзӕххон спортсмен Датиты Аслӕнбеджы тыххӕй. Ӕрӕджы сси Уӕрӕсейы чемпион къуххӕстӕй. Ерысты архайдтой 270 спортсмены 49 регионӕй. Цӕгатирыстойнаг спортсмен 68 килограммы уӕзы хӕсгӕйӕ бацахста фыццаг бынат. Ныртӕккӕ спортсмен ис Цӕгат Ирыстоны. Йӕхи цӕттӕ кӕны Европӕйы чемпионатмӕ. Аслӕнбег йӕ зӕрдӕ дары, уым дӕр йӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисдзӕн, ууыл. Йӕ бӕллицты тыххӕй радзырдта ме мкусджытӕн. Датиты Аслӕнбеджы ныфсы тых бӕллиццаг у, цыппар хатты рахӕцыд цӕф къахимӕ. Спортӕй архайы авд азы. Фӕсивӕды хсӕн ерыстӕм фыццаг хатт бахауд. Йӕхи сӕм зӕрдиагӕй цӕттӕ кодта. Ӕрвылбон дыууӕ тренировкӕйы ӕмӕ сӕрмагонд хӕлц. Афтӕмӕй лӕппу сси чемпион. Именно этот год, да, был сложный, потому что мы подходили так к подготовке, что нужно было уже завоевывать какую-то определенную ступень, и нужно было приезжать с медалью обратно, желательно золотой. Первые где-то полчаса непонимание был, что произошло в общем, что я победил и стал чемпионом России, ведь это такая определенная уже высокая ступень, и как бы эмоции зашкаливали. Датиты Аслӕнбег татамийыл фембӕлд алы регионты минӕвӕрттимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы тохы рӕстӕг дӕр хъуыды кӕны, Ирыстоны номӕй кӕй хӕцы, уый. Разӕй лӕппумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног ерыстӕ. Ныр Европӕйы чемпионат. Аслӕнбег йӕхицӕн сӕвӕрдта нысан фӕуӕлахиз уӕвын. В первую очередь все идет от тренера, можно сказать. Если бы надо мной не стояли те люди, которые мне нужны, не было бы того результата, который есть сейчас. Так что самое главное это тренер, как он будет за тобой следить, наблюдать, как будет в общем идти процесс твоих тренировок. И вот это есть одно из самых главных, какой тренер к тебе подойдет и какой подход он к тебе найдет. Аслӕнбеджы тренер Нариман Кадиев йӕ командӕйы уӕнгты ахуыр кӕны иудзинадыл. Хӕрд фӕуой кӕнӕ та куы фӕуӕлахиз вӕййынц, кӕддӕриддӕр сты кӕрӕдзийы фарсмӕ, сты иу бинонтау хӕлар. Финальный поединок его складывался очень сложно. Он проигрывал даже в начале 6-2. Пришлось мне уже из зала крикнуть ему: «Асланбек, что ты делаешь, приди в себя». И тут, видимо, у него где-то переклинило, можно так сказать. Он Начал делать именно то, что он умеет. Потихоньку выровнял ситуацию и выиграл бой со счетом 12-9. Датиты Асланбегмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕппӕтдунейон ӕмвӕзады ерыстӕ. Европӕйы чемпионаты фӕстӕ архайдзӕн дунейы кубок райсыныл Италийы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй абон Владимир Путин фембӕлд журналисттимӕ. Конференцийы ахсджиагдӕр фарстаты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сейчас про социальную поддержку, но не менее важна и бизнес-составляющая. Вот на ваш взгляд, где баланс между ограничительными антиковидными мерами и необходимостью сохранить экономику? Уый у, Владимир Путин комкоммӕ эфиры дзуапп цы фарстатӕн радта, уыдонӕй иу. 4 сахатӕй фылдӕр комкоммӕ ныхас. Уыцы рӕстӕгмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ райстой дзуапп сӕ ахсджиагдӕр фарстатӕн. Зӕгъӕм, пандемия бӕстӕйы экономикӕйыл куыд сахадыдта, президент фӕнысан кодта, ковид-19-имӕ тох нырма кӕй нӕ фӕци, ӕмӕ ныртӕккӕ тӕссаг у омикрон штаммы парахатӕй. Нӕ бӕстӕйы экономикӕ ӕрхауд 3%, фӕлӕ ныртӕккӕ фӕстӕмӕ рӕзы. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ инфляци уыдзӕн рагацау загъдӕй къаддӕр. Цӕрджыты ӕфтиӕгтӕ та фӕфылдӕр уыдзысты 3,5%. Наша экономика, столкнувшись с вызовами коронавирусной инфекции и необходимыми вынужденными ограничениями в этой связи в экономике, да и в социальной сфере, тоже еще об этом готов поговорить поподробнее в, будущем, вот в ходе нашей сегодняшней работы, все-таки оказалась более мобилизованной и готовой к таким шокам, чем многие другие развитые экономики мира, если считать там 5, 6, 7 или 10 ведущих экономик мира, даже двадцатку если взять. У нас уровень спада экономики составил 3%, что гораздо ниже, чем во многих ведущих экономиках мира. И мы восстановились гораздо быстрее, чем другие страны. Дзырдтой вакцинацийы уавӕрыл дӕр. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстӕйы цӕрджытӕй ковиды ныхмӕ иммунизаци ацыдысты 59%-ӕй гыццыл фылдӕр. Уый фаг нӕу. Коллективон иммунитетӕн хъӕуы 80%. Ацы ӕвдисӕнмӕ бахӕццӕ уӕвын у ахсджиаг. Фӕлӕ Владимир Путины ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕ скӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыдоны закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрын раст нӕу. Нам нужно идти по другому пути. Нужно с уважением относиться к людям, несмотря на их позицию. И терпеливо разъяснять необходимость принятия определенных мер. Владимир Путин фӕнысан кодта арӕзтады къабазы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Афӕдзы дӕргъы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 90 милуан квадратон метры цӕрӕнуӕттӕ. Уыдонӕй ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны 300 000 квадратон метрӕй фылдӕр. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у 36% фылдӕр. Впервые такой результат достигнут в новейшей истории России. Я хочу поздравить с этим результатом всех работников строительного комплекса. И первых лиц, и тех, кто работает прямо на стройках. Ӕмбырды рӕстӕг ма ныхас цыд адӕмы заууат хӕдзӕрттӕй ног цӕрӕн бынӕттӕм ракӕныны программӕйыл. Ныртӕккӕ йӕ райрӕзтыл архайынц. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты. Владимир Путин дзуапдӕттӕг ведомствотӕн фӕсидт, цӕмӕй цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразой. Конференцийы рӕстӕг ма бафарстой пенситы тыххӕй дӕр. Владимир Путин ныхас радта. Уӕрӕсейы пенситӕ индексацигонд ӕрцӕудзысты нысангонд инфляцимӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ бюджеты фӕрӕзтӕ ӕвӕрд ӕрцыд пенсийы индексаци 5,9%, кӕд ӕмӕ инфляци гӕнӕн ис ӕмӕ уа 8%. Правительство Российской Федерации должно будет сделать все для того, чтобы выполнялись обещания прошлых лет. До сих пор нам в целом удавалось это сделать, и мы обязательно это сделаем. Это первое. Второе, в следующем году соответствующие решения будут приняты и по так называемому силовому блоку, для того, чтобы выровнять там, просто для справки, для того, чтобы выровнять и в этой сфере доходы людей, которые работают в правоохранительных и силовых структурах в целом. Это должно коснуться и пенсий военнослужащих. Фарста раттыны фадат уыд федералон, регионалон ӕмӕ фӕсарӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Ӕдӕппӕтӕй 507 журналисты. Ковиды тыххӕй ӕмбырды архайджытӕ фаронимӕ абаргӕйӕ уыдысты 2 хатты къаддӕр. Цӕгат Ирыстоны номӕй ацыд газет «Северная Осетия»-йы корреспондент Махъоты Мадина. Фарста раттыны фадат ын нӕ фӕци, баст ын уыд мыхуыры рауагъдӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы посты ӕвзӕр ахастдзинӕдтимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Марина, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стовтовелстаун зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.